mannin. Við hjá kaupfélaginu, við stöndum hægir. Mér líður eins og hann hafi sveikið mig. Skilið mig eftir í einhverri skuldasúpu með kaupfélagið andandi ofan í hálsmál á mér. Eftir að við greinum daginn, spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja. Mér langar að ræða þessum girðingar. Samfélag er sjúkt. Það er búið að loka reglunni. Rugli. Þetta er mafía. Við ættum að leyfa þær að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skaltu bara hugsa þér í gangi í gangi. Það eru félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Nú er snarvitlis. Er þetta eitthvað grín? Nei, ekki. Þú voru að vera grínast mikið en það verið.